Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekâtuh, sayğılı teleseyirciler! Biz sizni Qadınlar alemi programmasında selâmlaymız. Yüreklerimizni yaramay tüşüncelerinden de uzaq tutmaq demektir. Bir musulman ayatında temizlikniñ pek bir müim bir yeri bardır. Yüce Rabbimiz Muqaddes Quran-ı Kerimimizde şöyle aytmaqta, Allah temizlikke diqqat etkenlerni seve, Tövbe suresi, 108-nci ayet-i kerime. Ve añlağanımızğa köre, bugün studiyamızda biz din ocamız ile programmamız devamında temizlik aqqında söz yürsetecekmiz. Ve bugün studiyamızda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Ayşe oca Duran bulunmaqta. Esselâmu aleykum, Ayşe ocam. Ve aleykum esselâm. Studiyamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Ayşe ocam, asılında dinimizde temizlik añlamı nedir? Temizlik, bu insanıñ bedeni, çevresini, elbisesini ve ruhunı temiz tutmaq demektir. İslamda böyle bir manamız bar. Yani buradan körgenimiz kibi, temizlik ikiye ayırılmaq mümkün, maddiy ve maneviy temizliktir. Ocam, temizlik añlamı astında ne añlamaq mümkün? Temizlik, bu insanıñ bedeni, bedeni, elbiseni, çevresini, ruhunu temiz bir şekilde tutmaq, yani temizlemek demektir. Yani buradan añlaycağımız kibi, insa temizlik İslamda ekiye ayrılır, maddiy ve maneviy temizlik. Maddiy temizlik bu elbise, insan bedeni, çevresi, da, nerde ibadet yapacaq yeri, nerde yaşaycaq yeri temizlemek demektir. Maneviy ise, kendiniñ ruhunu, qalbini günahlardan arındırıp temizlemek demektir. İslâm dinimiz temizlikke nasıl bir emiyet bere ve ne içündir? İslâm dinimizde temizliñ çoq müimligi bardır. Ve Quran Kerimde Allahu Teala şöyle buyura, Allah tevbe tevbe etkenleri ve temizlenlerini seve. Bakara, 222 ayetinde. Yani burada köremiz ki, hem maddiy tarafında da, yani temizlengenler ve tevbe etkenler, yani kalbini, ruhunu temizlegen kişileri Allahu Teala seve. Daa bir çoq Quran-ı Kerimde bir çoq ayetlerde, Maide suresinde, meselâ, abdestniñ, gusülniñ farzlarını açıqla ayet. Soñra böyle bir hadisimiz var, Temizlik iman yarısıdır. Yani İslam dinimiz temizliğini çoq böyle büyük bir önem ve rol vermiş, yani imanıñ yarısı dep söyledi. Onıñ içün biz köremiz ki, ve daha neler-neler Peyğamber Efendimiz temizlik içün tavsiyeler sahabe-i kiramlarğa ve saire ve saire çoq-çoq bu köstere ki, köstere ki, bu ayetler, hadisler çoq büyük bir önemi bar er şeyniñ. Çoq sağ oluñız, Ayşe ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, biz sizge kelecek rubrikamızda meraqlı bir leyhanı azırladıq, onı seyir etmege teklif etemiz. Dinimiz İslâm temizlikniñ emiyeti ve kerekligi üzerine pek diqqat ete. Yüce Rabbimiz Muqaddes Kitabımızda şöyle buyurmaqta, Şunı yahşı biliñ ki, Allah tövbe etkenlerni de sever, temizlegenlerni de sever. Böyleliknen em tövbe etip maneviy temizlikke, em de maddiy temizlikke emiyet bergen müminleri maqtay. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem de örnek areketlerniñ yanında, Temizlik imannıñ yarısıdır. Allah temizdir, temizlikni sever. Namaznıñ anahtarı temizliktir kibi tevsiye ve emirleri ile müminleri temizlik adabını yerine ketirmelerini davet etken. Maddiy temizlik, körüngen ya da ükümi temiz olmağan şeylerden temizlenmektir. Maneviy temizlik ise haram aş, ğıybet etmek, yalan söylemek, aset, kibir, ğurur, kösteriş ve bunıñ kibi yaramay tabiatlardan ve hastalıqlardan uzaq qalmaq, atta yürekni Allahtan ğayrı er şeyden temizlemektir. Esasen maddiy temizliknen maneviy temizlikniñ sağlanması közde tutulmaqtadır, çünki ahirette insannı qalbi selimden başqası qurtarıp olamaycaq. Ayeti Kerimde şöyle buyurıla, O künü ne mal fayda berir, ne de evlât, ancaq, Allaha qalbi selim, temiz bir qalp ile kelgenler o künde fayda bulur. Ayşe ocam, aytıñız ki, temizlik eki qısımğa ayırıla, bu maddiy ve maneviy temizliktir. Maneviy temizlik dinimizde nasıl olmalı? Maneviy temizlik, bu insannıñ ruhu, qalbi ile bağlı bir temizlik. İnsan harakteristikamı desem, onıñla bağlı. Yani, insan kutu alışqanlıqları, kutu vasıfları kendinde temizlemeli, yani kendini yetiştirmeli, kendi nefsini tezkiye etmeli. Yani, nasıl? Er insanda bir qısqançlıq ya da şan, şöhret, gurur kibi kutu, yani hasta olan vasıflar var ise, onlardan kerek qurtulmaq. Yani, eğer cimri insan ise, kerek daa çoq sadaqa vermek, daa çoq yardım etmek, bu kutu vasfını cömertliğe dönüştirmek. Soñra, eğer böyle günahlar, gıybet, öşek, öşek, fitne, fesat, eğer insan yapabiliyorsa, onlardan vazgeçmek, Allahu Tealâya tövbe etmek. Yani eñ büyük böyle Temizlik, bu tevbe etmek ve buna da Allahu Teala ayet-i kerimde açıqça bize ayta. Ayşe ocam, İslâm dinimiz temizlikke diqqat ayırmamız kerek olğan temellerni nasıl bizge bildire? Quran-ı Kerimde, Maide suresinde şöyle buyurıla, yani temizliğiniñ abdest, gusul ve teyemmumnıñ farzlarını Allahu Teala bize bildire. Yani bu temizliğin Hem maddiy, hem maneviy temizliğin esasları ola. Başqa ayetlerde ve hadislerde necasetten, maddiy necasetlerden nasıl qurtulmaq yolları da biz köremiz. Böylece, Allahu Teala bize temizleme yollarını köstere. Çoq sağ oluñız, Ayşe ocam. Şimdi ise, sayğı teleseyircilerimiz, bizim qadın-qızlarğa mahsus olğan rubrikamıznı seyretmege sizge teklif etemiz. Güzellik bazarda satılmaz, amma er insan onı yarata bile. Mehendi, yani qına ile yapılğan resimler, misal olaraq, qadın-qızlarnı yaraştıra. Keliñiz, bu tehnika ile yaqınca tanış olayıq. Mehendi, beden üstünde qına ile yapılğan örnekler sanatıdır. Onıñ tarihı bir qaç asırnı teşkil etmekte. Bir versiya boyunca tamırları Hindistan, başqası, qadimiy Mısırdan kelgeni bellidir. Lâkin zemaneviy vaqıt yaşlar arasında pek mod bir meşğuliyettir. Nilüfer, ne vaqıt hna ile resimler yapıp başladıñ ve nasıl onıñ tehnikası? Научилась рисовать два года назад. Первый раз я увидела, как рисует Зимине ханум. Это Зимине Юсуфова, вот как раз мастер по росписи хной. В детстве она мне всегда рисовала, и я очень любила наблюдать за тем, как она это делает от мне и моим подругам. Но вскоре я тоже захотела научиться сама, купила хну, и свой первый рисунок я нарисовала вот себе. Потом я начала рисовать подругам, уже друзьям. И с каждым новым рисунком у меня получалось все лучше и лучше. Neler bugün resim yapacağımız? Сегодня я вам буду рисовать рисунок, который состоит из цветов и бадемы, это символы девушки. Также это будут листочки, которые символизируют э, любовь, заботу и ласку. И э, это будет ритм мелких элементов, которые означают берекет. İslâm dini boyunca tatu yapılması yasaq etile, amma qına ile resimler yapmaq mümkün. Daa milliy toy adetlerimizde, yani qına gecesi merasimi de rastkele. Toy arfesinde qıznıñ evinde onıñ qız arqadaşları, yenge, tizeleri ve kiyev tarafından yengeleri toplana. Kelin musafirlerni lezetli tatlılar, kendisi pişirilgen aşlar ve qoqulı qave ile sıylay. Aqşam yırlar, ikâyeler, oyunlar ile keçirile. Tedbirniñ eñ manalı vaqtında qıznıñ ellerine dülber örnekli qına qoyalar. Amma evelde qınanı tek qıznıñ qolları içine ve parmaqlarınıñ uclarına qoyıp, elini qapata ediler. Tibbiyette sıq qullanılğan qına kelinniñ sağlığı içün de pek faydalıdır. Adetlerimizge köre, qıznıñ qollarına qına qoyulğan soñ, onıñ qaynanası ya da kiyev tarafından kelgen musafir yaş kelinge altın bağışlamaq kerek. O vaqıt kelinniñ arqadaşları, tata-qardaşları qıznıñ ömürinde olğan bu ciddiy, amma quvançlı evlilik adımı aqqında yırlarnı icra eteler. Vaqıt keçe, adetlerimiz ise qala ve zemane qıyafetiniñ saibi ola. Tek güzellik er daim mot ola. Ayşe ocam, şimdi ise biz siznen maddiy temizlik aqqında söz yürsetsek, aytqanıñız kibi, boy abdest, yani gusül, abdest alğanımızda, hususan qadınlarğa mahsus böyle bir qaideler barmı? Bar, tabiy ki bar. Birincisi, bu loğusa halinden soñ Qadın, hanım gusül almalı. Yani doğum etkenden soñ? Da, 40 kün keçence. Ay başı halinden soñ mutlaq gusül almalı ve cinsel ilişkiden soñra. Bu konular daha derin ögrenmesi içün qadına müim ve farzdır. Ve onları ise hanım kurslara, yani davet etemiz. Yani er Qırımda er köşesinde ocalar var ve bunı añlatabilirler. Ocam, gusüli olmağan qadınğa neler etmeleri yasaqtır? Birincisi, namaz qılmaq yasaqtır. Qadın izinli o künü, o zamanlarda. Ekincisi, Qurana doqunmaq, Quranı oqumaq yasağı bardır. Üçüncisi ise, Kabede tavaf etmek. Ve dörtüncisi, camide mecbur olmadığı zamanlarda kirmek. Yani eğer mecburiyeti varsa, zorunluğı varsa, kirebilir. Ayşe ocam, dinimizde temiz sayılmağan şeylerden biz nasıl qurtulmalımız, yani olardan nasıl temizlenmek kerek? Temiz sayılmağan şeyler necaset denile İslam dinimizde ve o aslında çoq büyük bir konu, çünki çoq maddeler onıñ içinde var. Onı añlatmaq içün çoq-çoq saatlerce kerek, amma yani eñ önemli qısımları, inşallah, biz burada açıqlaya bilirmiz. Maneviy necasetten de, hem maddiy necasetten bizden abdest, gusül, temizlenir, dep aytamız. İkincisi, bu imенно maddiy tarafı necaset, yani bu elbise, yer. Meselâ, eğer elbisede böyle bir Temiz olmayan şey olsa, ya da o yerde namaz qılmaq olmaz temizlemeden evvel orda, çünki namazı qabul olunmay. Namazın, yani, birinci şartı bu necasetten taharet ve hadesten taharet, yani abdest, gusül almaq ya da ortamı temizlemek. Şimdi ise böyle var durumlar, meselâ, Qan olabilir da, biz Hanefi mezhebine köre, bu qan hem abdesti bozula, hem de elbise eğer elbisede eğer olsa, o namaza engeldir, yani temizlemek kerek. Nasıl temizlemek? Üç kere yıqamaq, yani suv temiz olğanda ve bu lekesi çıqqanda ve qoqusı çıqqanda, yani bu başqa da necasetlere kirer bu iş. Eğer, meselâ, lekesi çıqmay, amma su temiz, o da temizlemek sayıla. Yani Hanefi mezhebine köre, üç kere temizlemek necasetini temiz ete, yani. Yani üç kereden, üç kere yeterlidir. Yeterli. Bu er şey, daha derin şeyler var. Bu konu çoq geniş bir konu, yine de söyleyim. Ve onı öğrenmek içün yine de kitap oqumaq, ilmiy ğayeleri oqumaq insanlarğa tavsiye etem. Şimdi ise bizim aziz teleseyircilerimiz sizge bizim Bilmek kerekmiz rubrikamıznı seyir etmege teklif etemiz. İnsan maddiy temizlik yapqanı vaqıt, etrafını ya da ruhunı bile temizlegeni vaqıt, işiniñ sonucunı körgeni taqdirde özüniñ küçüne inana, özüne olğan işançı ve güveni daa da çoq arta. Bundan ğayrı, insan er şeyni tertiplegeni vaqıt, ciştirğanı vaqıt negativ energiyalardan qurtulma vesilesidir. Ve bundan ğayrı bir şeylerni, urbalarnı olsun, eşyalarnı olsun yerli yerlerini deñiştirmek, olarnı tertip, tüzenge qoyması aslında insannıñ özüniñ fikirlerinen ve fikirlerini bile bir tertipke, düzenge qoymasıdır. Maddiy bir temizlik aqqında aytacaq olsaq, bundan kereginden çoq buña önem ve diqqat köstermek aslında bir hastalıqnıñ belirtisidir ve yüz kişiden eki insanda körülgen bir taqıntı alıdır ve daa da çoq bu allar sevgige, ilgige muhtac olğan ev hanımlarına daa da çoq körülgen bir taqıntı meselesidir. Bu areketlerniñ hastalıqqa alıp baracağınıñ belirtileri, birinci. Birincisi, insannıñ er vaqıt, er yerde kirlerni körmesi, olarnı er daim yuvıp yürmesi, er yerde mikroplarnı körmesi, qapılarnı qollarına tutmağa qorqması, er şey bu insannıñ özüne olğan işançı olmamasından, er şeyden şübe duymasından ve özüniñ ayatından memnun olmamasından qaynaqlana. İçtimaiy ayatta da bunıñ bir çoq zararını körmege mümkün, çünki insan bu maddiy temizlige kereginden çoq önem köstergeni vaqıt, aslında vaqıtnıñ yetersizligini yaşay ve aile arasında aqayınen, apayınen ve balalarına ayıracaq vaqtını temizlikke ayırğanı vaqıt kelecekte bir çoq problemalarnıñ meydanğa kelmesini mümkün. Ve bu temizlik terbiyesi balalıq çağından muvazeneli bir şekilde berilmesi kerektir. Yani ana-babası tarafından sert bir distsiplina uyğulanmaması kerek, çünki kiçkene bir lekelerniñ abartılması, balanı bu sebepten dolayı azarlaması ya da tışqa sen kirleneceksiñ dep oynamağa çıqmağa izin bermemesi kelecekte bu kibi taqıntılarnıñ yaşanmasına vesile olması mümkündir. Yani qısqacası, er şeyniñ orta yolu güzeldir dedik ve Maddiy ve maneviy olaraq temiz olmağa ğayret eteyik, amma maddiy temizlikte bu aşırı titizlikni kösterip ne özümizge, ne de etrafımızğa zulum eteyik. Künlük ayatımızda bazı bir böyle aktual sualnen qarşılaşamız. Yani bir köpeçik yanımızğa kelse, urbamıznı qoqlasa, bu bazı aytalar ki, abdestimiz bozula. Bu aqta siz bizge nelerni ayta bilesiz? Abdestini bu bozmay, çünki köpek qoqlamaq abdestten bozğan şey, bir abdestni bozğan şey, şeylerden birisi sayılmay. Sadece Bu elbise ile namaz qılamazsın, namaza engeldir. Yani elbiseni yıqamaq kerek üç kere ve böylece temiz ya da başqa elbiseni değiştirip namaza namaza kirebilirsin, qılabilirsin. Engel değildir. Yahşı, çoq sağ oluñız. Bu sayılğan maddelerge biz diqqat etsek, bizim içün nasıl bir faydası olur, bu dünya içün ve ahirette içün bizge nelerni qazandırır? Temizlik, bu eşit savlıqtır, da. Yani, insan eğer temizliğine diqqat eterse, savlıqlı olur, savlıqlı bir yaşam içinde olur. Bunı er kes ayta bilir, yani bütün doktorlar ayta bilir. Ve böylece de İslam'ın, yani savluğa verdiği önemini ortaya kösterir. Eğer insan diqqat etmezse temizliğe, aslında da küçük bir şeyniñ, yani birazçıq kirli kezdi, amma bir ahirette azabı var. Ve men şimdi Peyğamber Efendimizden hayattan bir qıssa ağdatacağım, siz de añlarsıñız nasıl bir cezası vardır bunıñ. Bir kün Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellem bir mezarlığın yanından keçe. Ve sahabe-i kiram, tabiy ki, onıñ yanında, olar hiç yalnız bıraqmıyorlar Rasulillahını. Ve Peyğamber Efendimiz turdı ve söyledi, Bu iki mezarda insanlar azap çekeler. Sahabeler sordılar, Neden, ya Resulallah? Azap, aslında, küçük bir şeylerden. Birisi idrar sıçrıntılarına diqqat etmedi, ekincisi ise öşek yaptı. Soñra iki yeni dal eke ve böylece insan, insanlar hafif olacaq, hafifletecek bir şekilde. Yani kabirde bile cezası bar bunıñ. Ve böyle, yani idrarını sıçrantına diqqat etmek kerek. Mesele, bazen biz böyle bir şeyler kirlettik da necasette, amma bilmiyoruz hangi yerde. Yani, tabiy ki, eñ güzel bir şekilde bütün elbiseni yıqamaq ya da bütün, da, bütün elbiseni yıqamaq eñ doğrusı olacaq. Amma, meselâ, bizim namazımız vaqtı çıqa ya da Bizim, yani, başqa elbise deñiştirmek bir şey yoq olsa, yani, lüboy mesto, da, vot esli somnevaeshsâ, lüboy mesto üç kere temizlenip, inşallah, temiz olur bütün elbise. Amma sadece bu çıqış olmağan durumlarda. Ocam, bir musulman kişiniñ evi nasıl olmalı? Musulman evi, tabi ki, bu qaidelerin içinde olmalı. Yani, insan, musulman, er zaman temizliğe diqqat eden birisi. Yani, bu hem ev qadınları, hem de erkeklere aittir. Evini güzel, temiz tutmalı. Ve bunı biz bizim halqımızda çoq köremiz, çünki olarnıñ bunıñ önemini farq eteler ve er zaman evlerde hem temiz, hem de mis qoqulı yemekler, hem er zaman musafirler ağırlamaq içün güzel adetlerimizden temizlik de adetimizi biz çoq köremiz. Yani er zaman azbarı temiz olacaq da, pencereleri ve saire, elbise de temiz olacaq. Yani eski de olsa, amma yine de temiz olmalı. Ve aytqanıñız kibi, bir musulman temizlenmek içün abdest, gusül almalı. Bu kibi temizleme yollarınıñ faydalarını bizge de añlatıp olursıñızmı? Abdestin, gusülün hem maddiy faydalar var, hem de maneviy faydalar var. Ben bunı biñlerce kere artıq burada söyledim. Maddiy taraflar hangileri? Yani de insan bedenini temiz tuta. Bu da savluğa yahşı. Daha neler? Mesele, abdest almaq bu nervnaya sistemasını sakinleştire, insanı sakinleştire, uyandıra. Mesele, sabah namazına abdest alsa, insan kendine kele. Çoq bu hem qalbe, hem damarlarına da çoq-çoq-çoq-çoq bir önemi bardır. Onıñ haqqında insan Alimler çoq araştırma yapmışlar ve bize bildirmişler, yani bütün ibadetin, abdest de bir ibadet sayılır. Yani ayrı bir ibadet değil, namaza anahtar bir ibadettir, yani bağlı. Alimler dediler ki, bütün İslâmı ibadetlerin arqasında çoq büyük bir faydalar vardır, hem insan bedenine, hem ruhuna fayda var. Böyle bir hadis-i şerif var ibadetler haqqında. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem yine de sahabe-i kirama şöyle buyurmuş, Yani eğer siziñ evin yanında bir nehir olsa ve siz bu nehirde beş kere yıqansañız, bir kir qalırmı? Onlar dediler, Hayır, ya Rasulâllah. Böylece de namaz, böylece de abdest yani. İnsan beş gün namaz qılmaq içün abdest ala ve ne hem maddiy kirden, hem de maneviy kirden temizlene. Çoq sağ olun, Sayşe ocam, studiyamıznı yaraştırğanıñız içün çoq sağ olun. Allah razı olsun. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem temizlikniñ müimligini böyle bir hadis hadisnen bizge añlata, Temizlik, imanıñ yarısıdır. Böyleliknen er bir musulmanğa temiz olmanı, iç dünyasını temiz tutqanı kibi, etrafını da güzel ve temiz tutmaq müimdir. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.